Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှာနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းဘဏ်၊ ရခိုင်မြ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသူရ၊ ဝိပဿဒ္ဓိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbabhaṃ vandehi. တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက် သက်သက်သာကင်းဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီ ဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsaveyhi puthujjaneyhi သက္ကမပယ် ရဟန္တာကြီး သက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှိ ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် paribhūto ထက်ဝန်းကျင် ခြံရံအပ်သော ဇိနော မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကဗ္ဗီလိပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရန္တော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantāto dasāhi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayanāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi မည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေ သူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurakkhato mokkhatejassā paṇṇame. Cakkavāḷaparisetaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ, dhataraṭṭhīpi valāke nisinne nimmitte ṭhite, rāgīnāthaṃ paribhājanto tiṇṇañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakānañca chūlakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭu sattānaṃ purāparañca bodhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yecevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaḷāriṃ tissa-dīpena nissampīḍatitopi vā, tasmābhinavādanetu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavassehi sattā jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipattānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddhākaraṃ sabbasampattidātakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva sallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgasā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamāgāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကိုပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သောဝစီသစ္စာစကားကိုဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါးနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်ရိပ်သာပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်ရပ်ကွက်ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်မြို့ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏လုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကိုပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသုရာဗြဟ္မာတို့ကိုအမှူထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအာလုံးကုန်သောသတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သုရာဗြဟ္မာတို့ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့်ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသောသတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝိမာနိကာပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ byāpāda သို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhassā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်သက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu sabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာ ဂုဏ်ပြုသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbesaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပုခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidū tirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ tirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ tirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ tirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ tirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ tirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ tirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ tirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ tirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ tirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ tirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ tirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ tirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ tirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ tirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ tirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ tirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ tirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ tirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū, So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Adhammo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā. Itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā. Itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Adhammo vajirapākāro so bhagavā. Itipi buddho so bhagavā. Itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi bhagavā so bhagavā. Itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi lokavidū so bhagavā. Itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā. Itipi sugato so bhagavā. Itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā. Itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā. Itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā. Itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi sammāsambuddho so bhagavā. Itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi buddho so bhagavā. Itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi arahaṃ so bhagavā. Itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi bhagavā so bhagavā. Itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi arahaṃ so bhagavā. Itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi sammāsambuddho so bhagavā. Itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā. Itipi sugato so bhagavā. Itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi lokavidū so bhagavā. Itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Adhammo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ tirasā namāmi. Satthamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vasirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vasirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vasirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vasirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vasirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vasirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vasirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vasirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vasirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vasirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vasirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vasirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vasirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vasirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vasirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vasirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vasirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vasirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vasirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vasirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vasirapākāro so bhagavā itipi bhagavā so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vasirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vasirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vasirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vasirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vasirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vasirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vasirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vasirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vasirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်းချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောဆောင်န တောင်ဆောင်န မြို့ဆောင်န ရွာဆောင်န ယုတ်ကစိုး ဘုံမစိုး အာကာသစိုး မြေဆောင်န ရေဆောင်န သာသနာတော်ဆောင်န သမုဒ္ဒရာဆောင်န ဝလာဟကန ပစ္စုန စတုလောကပါလန သကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မံ ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိမှစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ ယထာ အကြင် မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်၏ အာနုဘာဝတော် တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယက္ခာ နတ်ဘီလူ ပြိတ္တာစသော မကောင်းဆိုးဝါးတို့သည် ဘီဇနံ ကြောက်မက်ဖွယ်ဆုံး ရူပသတ္တစသော အာရုံကို နေဝ တတ်သင့်သည် မပြကြတော့ကုန်။ ယံ မိစေဝ အကြင် မေတ္တာသုတ်ခေါ် ပရိတ်တော်၌ပင် ဝါ မေတ္တာသုတ်လ ဘာဝနာ၌ပင် ရတ္တိန်တိဝ နေ့ရောညပါ အခါမပြတ် အဒန္တိတော မပျင်းမရိပ် လုံ့လရှိသည်ဖြစ်၍ အနုယုံစံတော် ဖန်ဖန် ကြိုးကိုးအားထုတ်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် သုခံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းချမ်းသာသာ သုပတိ အိပ်ရနေရ၏။ သုတ်တော အိပ်ပျော်သည် သမာနော စဖြစ်ပြန်သော်လည်း ကိဉ္စိ ပါပံ ကြောက်မက်ဖွယ်တောင် မကောင်းဖြစ်တဲ့ တစ်စုံတစ်ခုသော အိပ်မက်ကို န ပဿတိ မမြင်မမက်ရ။ Evamādiguṇūpetaṃ ဤသို့စသော 11 ပါးသော အကျိုးဂုဏ်တို့နှင့် ပြည့်စုံသောကို taṃ parittaṃ ထိုမေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟေဢိုသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ညီညာဖျာဖြာ ရွတ်ဆိုကြကုန်စို့။ Atthakusalena မိမိစီးပွားအကျိုးများဖို့ လိုလားကျွမ်းကျင်သူတော်စင်သည် santaṃ ဖြစ်ပျက်မစဲ အငြိမ့်ဓာတ်ဖြင့် မပြတ်ပုံသင် အေးမြပေထသော yaṃ varaṃ ရောက်သင့်ရောက်ထိုက် ဉာဏ်မြင်စိုက်က တိုက်ရိုက်သိရန်အကျင့် နိဗ္ဗာန်သည် အတ္ထိ ပရမတ်တရားမြတ်တစ်ပါးဖြင့် ထင်ရှားမသွေရှိပါပေ၏။ Taṃ varaṃ ရောက်သင့်ရောက်ထိုက် ဉာဏ်မြင်စိုက်က တိုက်ရိုက်သိရန် ထိုနိဗ္ဗာန်သို့ abhisamecca ရှေးရှုမျှော်တောင်း ကောင်းစွာရောက်၍ karaṇīyaṃ မကျိုးဧကံ အမှန်ပြုထိုက်၏။ Sakkho sā ကိုယ်အသက်ပါ မငဲ့ညှာဘဲ လွန်စွာကြိုးပမ်း ကျင့်စွမ်းနိုင်သူသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Ujū ca ကိုယ်နှုတ်နှစ်ပါး မလှည့်စားဘဲ ရိုးသားမြင့်မြတ်ဖြောင့်မတ်သူသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Suhujū ca စိတ်နေစိတ်ထား မလှည့်စားဘဲ ရိုးသားမြင့်မြတ် လွန်ဖြောင့်မတ်သူသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Suvaco ca မိတ်ဆွေဆရာ ဆုံးမပါလျှင် ကောင်းစွာဆိုလွယ် ဆုံးမလွယ်သူသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Mudu ca ရွှေကောင်းရွှေသန့် ပြုတိုင်းခန့်သို့ နူးညံ့ပျော့ပျောင်းသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Anatimānī မျိုးရိုးကိုစွဲ ဂုဏ်ကိုစွဲ၍ လွန်ကဲသောမာန်မာနမရှိသူသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Santussako ca ရရှိသမျှပစ္စယဖြင့် အားရကျေနပ် နှစ်သက်တတ်သူသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Subharo ca ကောင်းဆိုးနည်းပါးပစ္စည်းများဖြင့် အားရကျေနပ်လွယ်ကူစွာ မွေးမြူအပ်သည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Appakicco ca ယံကိစ္စ နဒူရမ ပြင်ပတခြားစိတ်မသွားဘဲ နည်းပါးသောကိစ္စရှိသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Silokauṭṭhi ca ဘေးခရာရှစ်ပါးကိုယ်ပိုင်ထား၍ ပေါ့ပါးလဲလဲလွယ်ကူသော သက်မွေးမှုရှိသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Santindriyo ca အဋ္ဌနိဋ္ဌတွေ့ကြုံကလျှင် ရာဂမတိုးစိတ်မဆိုးဘဲ ရိုးရိုးတည်ကြည် ငြိမ်သက်သော ဣန္ဒြေရှိသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Nipako ca သီလစောင့်မှုစသည်စုဝဲ ကြီးထူမြင့်လျက် ရင့်ကျက်သောပညာရှိသူသည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Appagabbho ca ကိုယ်ကျန်းနှုတ်ကျန်း စိတ်သောသွန်းလျက် ဟော်ရမ်းဆိုးယုတ် မကြမ်းကြုတ်သည်လည်း အတ္တဖြစ်ရ၏။ Kulesu ဝင်ထွက်သွားလာ တာယကနှင့် တာယိကာမများ မျိုးလေးပါးတို့၌ anukkhittaṃ ca ပစ္စည်းအတွက် ရောနှောချက်ကြောင့် စွဲမဲ့စိတ်ယိုင် မခွာနိုင်သည်လည်း နအတ္တမဖြစ်ရ။ Yena pāpena အကျင့်နည်းငယ်ပြု မကောင်းမှုကြောင့် pare မိမိမှတပါး ခြားကုန်သော ဝိညူ ကြောင်းကျိုးမြင်သည့် ပညာရှိတို့သည် upavadeyyuṃ စွပ်စွဲကဲ့ရဲ့ကုန်ရ၏။ Khuddaṃ နည်းငယ်သော kiñci ကိုယ်နှုတ်စိတ်ပါ တစုံတရာသော taṃ pāpaṃ ထိုမကောင်းမှုကို na ācare မပြုမကျင့်ရ။ Sabba sattā လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါတို့သည် sukhino vā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းရှိကြကုန်သည်၎င်း၊ khemino vā ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်၎င်း hontu အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhitattā ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက် သုခသို့ရောက်သော စိတ်ရှိကြကုန်သည် bhavantu အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ye keci အမတ်မဲ့အုပ်သုံး လုံးစုံကုန်သော tathā vā ဒေါသမကင်း ကြောက်ရွံ့ခြင်းကြောင့် လွန်မင်းပြင်းပြ ထိတ်လန့်ကြသည်လည်း ဖြစ်ကုန်သော thāvarā vā ဒေါသကင်းမြုံ ကြောက်ခြင်းကုန်သဖြင့် မတုန်လှုပ်ဘဲ ခိုင်မြဲသည်လည်း ဖြစ်ကုန်သော ye pāṇabhūtā ရုပ်နာမ်နှစ်ချက် စည်းဝိဉ္ဆက်၍ အသက်တည်အောင် အကြင်သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် atthi ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ်ဒေသ၌ နေညာပုံသေ ရှိကြလေကုန်၏ အနဝသေသ တစ်စုံတစ်ယောက် အာရုံပျောက်၍ ယွန်းဖောက်ကွယ်ခွင့် အကြွင်းမရှိကုန်သော တေ ပဏ ဘုဒ္ဓ ယုံနာ်နှစ်ချက် ဇီဝိံ ဆက်၍ အသက်တည်အောင် ထိုသတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် သုခိတ္တာ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက် သုခသို့ရောက်သော စိတ်ရှိကြကုန်သည် ဘဝန္တု အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒီဃဝ ရှည်လျားသော ကိုယ်ခန္ဓာရှိသည့် မျိုးဇာတိများစွာ မွေးငါးစားသော သတ္တဝါလည်း ဖြစ်ကုန်သော မဟန္တာဝ ကြီးမားသော ကိုယ်ခန္ဓာရှိသည့် မျိုးဇာတိများစွာ လိပ်ဆင်သူရိန်စားသော သတ္တဝါလည်း ဖြစ်ကုန်သော မဇ္ဈိမဝ အလယ်အလတ် ကိုယ်ခန္ဓာရှိသည့် မျိုးဇာတိများစွာ ကျွဲနွားစားသော သတ္တဝါလည်း ဖြစ်ကုန်သော ရတ္တကဝ ပုတိုသော ကိုယ်ခန္ဓာရှိသည့် မျိုးဇာတိများစွာ ကြက်ငှက်စားသော သတ္တဝါလည်း ဖြစ်ကုန်သော အနုဂဝ ဒိဗ္ဗစက္ခုဖြင့်သာ မြင်နိုင်ကောင်းသည့် သေနောင်လာစွာ ရေဘိုးရေမွှားစားသော သတ္တဝါလည်း ဖြစ်ကုန်သော ဒုလဝ ဝိုင်းဝန်းပြေပြိုသော ကိုယ်ခန္ဓာရှိသည့် မျိုးဇာတိများစွာ ခရုရောက်သွားစားသော သတ္တဝါလည်း ဖြစ်ကုန်သော ယေ ပဏ ဘုဒ္ဓ ယုံနာ်နှစ်ချက် ဇီဝိံ ဆက်၍ အသက်တည်အောင် အကြင်သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် အတ္ထိ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ်ဒေသ၌ နေ့ညပုံသေ ရှိကြလေကုန်၏။ အနဝသေသ တစ်စုံတစ်ယောက် အာရုံပျောက်၍ ယွန်းဖောက်ကွယ်ခွင့် အကြွင်းမရှိကုန်သော တေ ပဏ ဘုဒ္ဓ ယုံနာ်နှစ်ချက် ဇီဝိံ ဆက်၍ အသက်တည်အောင် ထိုသတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် သုခိတ္တာ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက် သုခသို့ရောက်သော စိတ်ရှိကြကုန်သည် ဘဝန္တု အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒိဋ္ဌဝ ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ တွေ့မြင်အပ်ဘူးသည်လည်း ဖြစ်ကုန်သော အဒိဋ္ဌဝ ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ မတွေ့မြင်အပ်ဘူးသည်လည်း ဖြစ်ကုန်သော ယေ ပဏ ဘုဒ္ဓ ယုံနာ်နှစ်ချက် ဇီဝိံ ဆက်၍ အသက်တည်အောင် အကြင်သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် အတ္ထိ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ်ဒေသ၌ နေ့ညပုံသေ ရှိကြလေကုန်၏။ အနဝသေသ တစ်စုံတစ်ယောက် အာရုံပျောက်၍ ယွန်းဖောက်ကွယ်ခွင့် အကြွင်းမရှိကုန်သော တေ ပဏ ဘုဒ္ဓ ယုံနာ်နှစ်ချက် ဇီဝိံ ဆက်၍ အသက်တည်အောင် ထိုသတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် သုခိတ္တာ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက် သုခသို့ရောက်သော စိတ်ရှိကြကုန်သည် ဘဝန္တု အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ယေ သတ္တာ အကြင်သတ္တဝါတို့သည် ဒူရေ တနယ်တကျေး အရပ်ဝေး၌ ဝဿန္တိ နေထိုင်ကြကုန်၏။ တေ သတ္တာဝ တနယ်တကျေး အရပ်ဝေး၌ နေကြကုန်သော ထိုသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ ယေ သတ္တာ အကြင်သတ္တဝါတို့သည် အဝိဒူရေ အနီးအပါး ကိုယ်အနား၌ ဝဿန္တိ နေထိုင်ကြကုန်၏။ တေ သတ္တာဝ အနီးအပါး ကိုယ်အနား၌ နေကြကုန်သော ထိုသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ သုခိတ္တာ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက် သုခသို့ရောက်သော စိတ်ရှိကြကုန်သည် ဘဝန္တု အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘုဒ္ဓဝါ ဖြစ်ခြင်းကိစ္စ ပြီးစီးကြသဖြင့် ဘဝကုန်ခန်းရန်တာလည်း ဖြစ်ကုန်သော သမ္ဘဝေတိဝါ ဖြစ်ခြင်းကိစ္စ မပြီးကြသဖြင့် ဘဝခင်မင် ပုထုဇဉ်သစ်ခလည်း ဖြစ်ကြကုန်သော သဗ္ဗသတ္တာ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် သုခိတ္တာ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက် သုခသို့ရောက်သော စိတ်ရှိကြကုန်သည် ဘဝန္တု အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ပရော ဆရာသမားမိဘများနှင့် သွေးသားစပ်သော မိတ်ဖော်ပေါင်းသင်း အချင်းချင်းဟူ တပါးသောလူသည် ပရံ တပည့်အများ သမီးသားနှင့် သွေးသားစပ်သော မိတ်ဖော်ပေါင်းသင်း အချင်းချင်းဟူ တပါးလူကို နနိကုဗ္ဗေထ အထင်မောက်မှား ကျိုးပျက်ပြားအောင် လှည့်စားသမှု မပြုမကျင့်ရ။ ကရစီ မြို့ပြပြည်ရွာ စည်းဝေးရာနှင့် ဆွေညာမျိုးလယ် အသွယ်သွယ်၌ ကိဉ္စနံ ရဟန်းရှင်လူ ခပ်သိမ်းသူဝယ်။ ကိဉ္စနံ ရဟန်းရှင်လူ ခပ်သိမ်းသူဝယ် ဘယ်သူမဆို တစ်စုံတစ်ယောက်ကိုမျှ နအတိမညေထ မေတ္တာကင်းစင် ဒေါသရှင်၍ အမြင်မှိန်မှိန် အထင်မသေးရ။ ဗျာရောသနာ ဗျာရောသနာရာ ချုပ်ချယ်စော်ကားသုတိပါအောင် ယွင်းမဖောက်ပြန် ကာယကံ ဝစီကံဖြင့်၎င်း၊ ပဋိဃသည ပဋိဃသညယ ဒေါသကြီးမား ရန်ငြိုးထား၍ ပျက်ပြားစေရန် မနောကံသညဖြင့်၎င်း၊ အညမညတ ဆရာသမားဆွေမျိုးများနှင့် အိမ်သားပေါင်းသင်းအချင်းချင်း၏ ဒုက္ခံကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ မကြည်သာအောင် လွန်စွာထန်ပြင်းဆင်းရဲခြင်းကို နအိပ်ဆေးရ မေတ္တာကုန်ခန်း ဒေါသနွံဖြင့် ပရံပရာအလိုမရှိရ။ မာတာ မြင့်မိုရ်တောင်ဦးမက ပြုသည့်ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်သည် နိယံ ပုတ္တံ မိမိရင်းနှင့်အရင်းဖြစ်၍ လွန်ချစ်စဖွယ် သားသူငယ်ဖြစ်သော ဧကပုတ္တံ အကြီးအငယ်ညွှန်ပြဖွယ်ဟု ဧကပုတ္တံ အကြီးအငယ်ညွှန်ပြဖွယ်ဟု အစွယ်မမီတစ်ယောက်တည်းသောသားကို အာယုသာ သား၏အတွက် ကိုယ့်အသက်ကို ငဲ့ကပ်၍သာ သား၏အတွက် ကိုယ့်အသက်ကို ငဲ့ကပ်၍သာ မညှာတာဘဲ အနုရက္ခေယထာ မျက်စိအောက်က မပျောက်ရအောင် နေ့ညပုံသေ စောင့်ရှောက်လေသကဲ့သို့ ဧဝံပိ ပမာထားယူ မခြားအတူသာလျှင် သဗ္ဗဘူတေသု ရှိသမျှဥဿုံအားလုံးခြုံ၍ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါအနန္တတို့၌ အပရိမာဏံ ဤမျှ၌သာ ငါ့မေတ္တာဟု နေရာကိုပိုင်းအတိုင်းရှင်မရှိရလေအောင် မာနတံ ဒေါသကင်းစင်မေတ္တာရှင်လျက် ကြည်လင်လျံဖယကုသိုလ်စိတ်ကို ဘာဝယေ တဆင့်နဲ့တဆင့် ရင့်သရင့်အောင် မလင့်ပုံသေ တိုးပွားစေရ၏။ ဥဒ္ဒံ အထက်လောကအရူပ၌ နေကြဥဿုံ လုံးစုံသောသတ္တဝါပေါင်း၌၎င်း၊ အဒေါစ အောက်တန်းလောကဘုံဂမ၌နေကြဥဿုံ လုံးစုံသောသတ္တဝါပေါင်း၌၎င်း၊ တိရိယံစ အလယ်လောကဘုံရူပ၌ နေကြဥဿုံ လုံးစုံသောသတ္တဝါပေါင်း၌၎င်း၊ သဗ္ဗလောကသမိံ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါကို သင်္ချာအနန္တ ဤလောက၌ အသမ္ဘာရံ ရက်တိုင်းမဆန် အားလုံးပြန့်၍ ပျံ့နှံ့ကျယ်ဝန်းကျဉ်းမြောင်းခြင်းမရှိရလေအောင်၊ အဝေရံ ဒေါသပြင်းထန်အတွင်းရန်လည်းမရှိသော၊ အသပတ္တံ မကောင်းအောင်ကြံအပြင်ရန်လည်းမရှိသောကို၊ အပရိမာဏံ ဤ၍ဤမျှဂဏန်းချ၍ မရနိုင်မည်အတိုင်းအရှည်မရှိသော မာနတံ မိမိစိတ်မှဖြစ်ပေါ်လာ၍ ဦးစွာကိုယ်ရေးလွန်ချမ်းအေးသောကို၊ မေတ္တံ သတ္တဝါအပေါင်းချမ်းသာကြောင်းကို ငယ်စောင့်လိုလားမေတ္တာတရားကို ဘာဝယေ တဆင့်နဲ့ဆင့် ရင့်သရင့်အောင် မလင့်ပုံသေ တိုးပွားစေရ၏။ တိဋ္ဌံ တိဋ္ဌံတော ဝါ ထိုထို၏အရပ်စည်းသို့ မလီမပတ် မတ်မတ်ရပ်၍နေစဉ်သော်၎င်း၊ စရံ စရံတော ဝါ ထိုထို၏အရပ်စည်းသို့ လှည့်လည်ကူးကာ သွားလာ၍နေစဉ်သော်၎င်း၊ နိသိဏ္ဏော ဝါ မသွားမလာ တနေရာ၌ ကောင်းစွာဖွဲ့ကွယ်ထိုင်နေစဉ်သော်၎င်း၊ တယာဏော ဝါ သယာဏော ဝါ ထိုရက်သွားလာမပြုပါဘဲ အိပ်ရာဝယ်စောင်းလျောင်း၍နေစဉ်သော်၎င်း၊ ယာဝတ သွားရက်ထိုင်လျောင်း လိုရာပြောင်း၍ အကြောင်းအလျော်စွာ အကျင့်သို့သောအခါ၌ ဝိတမိတ်တော မိတ်တမလွန် ကိုယ်မနွမ်းသဖြင့် ရွှင်လန်းကြည်လင်မိတ်ခြင်းသည် အတ္တ စင်စစ်မသွေဖြစ်၍နေ၏။ တာဝတ မိတ်တမဝင်မအိပ်ချင်၍ ကြည်လင်ကာယ ထိုကာလပတ်လုံး ဧတံ သတိံ သတ္တဝါအပေါင်းချမ်းသာကြောင်းကို ငယ်စောင့်လိုပြီး ဤသတိကို အဓိဋ္ဌေယ အစွဲအမြဲမပြောင်းလဲအောင် စိတ်စွဲသန်သန် အဓိဋ္ဌာန်ပြုရ၏။ ဣဒံ တရားသဖြင့် ဆုံးမသင့်ရ၏ သာသနာတော်၌ ဧတံ ဝိဟာရံ သွားရက်ထိုင်လျောင်း နေရာပြောင်းလဲ စိတ်ကောင်းမသွေ ဤမေတ္တာဖြင့်နေခြင်းကို ဗြဟ္မဝိဟာရံ အရိယာနေ ဗြဟ္မာနေသို့ စိတ်နှင့်သန့်ရှင်းကောင်းမြတ်သော နေထိုင်ခြင်းဟူ၍ အာဟု ဘုရားစာသားပုဂ္ဂိုလ်များတို့ ဟောထားတူညီ မိန့်မြတ်တော်မူကြလေကုန်ပြီ။ စ ထိုကဲ့သို့သာ သတ္တဝါများအာရုံထား၍ တရားမေတ္တာပွားများရပါသော်လည်း ဓိဋ္ဌိံ ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါရှိသည်သာဟု စိတ်မှာထင်ပြီး သက္ကာယဒိဋ္ဌိသို့ အနုပကမ္မ အယူယွင်းဖောက်မကပ်ရောက်မူ၍ သီလဝါ ပုတ်သင်စားဝင် ခရုသင်းသို့ သန့်ရှင်းစွာဖြင့် သီလရှိသည် ဒဿနိနံ နိဗ္ဗာနတ္တတရားမြတ်ကို တတ်အပ်ထင်ထင် ဦးစွာမြင်သည့် သောတာပတ္တိမဂ်ဉာဏ်နှင့် သမ္ပန္နော အနမတက္က သံသရာဝယ် စား၍ကုန်လုံးပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ ကာမေသု ဝတ္ထုအာရုံကာမဂုဏ်တို့၌ ဂေဒံ လွန်စွာနှစ်သက်မပြည့်ရက်အောင် တပ်မက်တွယ်တာ ကာမတဏှာကို ဝိနေယ အနာဂါမိမဂ်သို့ထိ၍ သိသိသာသာ ပယ်ခွာနိုင်သည်ရှိသော ဇာတု စင်စစ်ကံအမှန်အားဖြင့် ပုဏ္ဏ ဤဘဝမှ သုတေယလျှင် ဌာနတဖန်ဤသို့ပြန်၍ ကမ္ဘာသေယံ အမိဝမ်းတိုက်ဆွဲပိုက်သန္ဓေတည်နေရခြင်းသို့ နဧတိ မကပ်မရောက်ရတော့သတည်း။ မေတ္တာသုတ်တံ မေတ္တာသုတ်တော်သည် အာရောဂ္ဂထာယ ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော အမ္မာကံ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား ရက္ခတု နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ မေတ္တာသုတ်တံ မေတ္တာသုတ်တော်သည် မင်္ဂလထာယ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ နော အမ္မာကံ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား ရက္ခတု နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ မေတ္တာသုတ်တံ မေတ္တာသုတ်တော်သည် အန္တရာယ ဝိနောဒနထာယ တွင်းပန်းအန္တရာယ်အသွဲသွဲတို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ နော အမ္မာကံ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား ရက္ခတု နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။